a diakin ah mate, i kigen nop ahih leh i nuntakna sungah kisikna nisimin ah a kisam dente hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khatveite i nuntakna sungah en kisik ding khong phamawh sa lo. Hih ci koih nelhsiah kha thei zel hi hang. Ahi hangin ah Topa in i nuntakna sungah a kisik ding nisimin ah i lampialna pan, i kampauna pan, i gamtatna panin ah a kilehkik zel ding, a kisik thei dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Kisikkikna i cihte bang ahi hiam cih leh i nuntakna sungah Topa deihna banga thumanna pen kisikna lam khat ahi hi. I Topa in bang ci hiam cih leh i mawh i khialhna panin ah amah kiangah a zuan kik ding, a kileh kik ding, a mawh nawn lo dingin ah i Topa in hong sam a, ei zong ama thu i manna in kisikkikna man ahi hi. Halleluiah. Tua bek tham loin ah kisikkikna i cih ciangin ah mawtaw bang hi leh mate, lampi a i paite diakin ah hi, gamdangah U-turn kici in ah mate, a kilehkikna, a kawikikna cih pen kilimzat mahmah hi ve maw. Lam i khialh nak leh tua U-turn delh a, tua U-turn panin ah mate, i kilehkik ding pen thupi mahmah sa ing. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah repent cihte kilehkik, i khialhna pan ahi zongin ah mate kilehkik cihna hi a. A nihna bang hiam cih leh thumanna. A thumna, Topa kiangah ciahkikna, Topa kiangah zotkikna ahi hi. Amen. Nang le nang khial na kisak a, nang le nang aw ka gamtat, ka kampau hi zongin ah kilawm kei vaw na kicih leh nang le nang Topa kiangah na ciahkik ding, Topa lamah na zot ding, na kisikkik ding thupi ahi hi. Halleluiah. Tua kisikkikna sungah Topa in lametna a nei thei ding Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A kisik cih ciang tawh a bei hi lo a, kisikna sungah lametna om a, upna om a. Halleluiah. Tua in i thate hong hatsak ding a, tua in eite hong daupaisak ding ahi hi. Amen. Tua kisikna sungah i phawk ding ahih leh, aw, Topa in kei hong it hi a, amah itpa, amah itnu ka hih manin ah bang hangin ah Topa it banga ken midangte it thei lo ding ka hiam ci-in ah eite hong kisik thei ding hi hang. Amen. Hih munah Lot i nuntakna i ette bang kimu hiam cih leh, Lot i zi Pasian in Sodom le Gomorrah a suksiat ding laitakin ah vantung mite in ah amau innkuan mate a paikhiat dingin ah sawlkhia hi. Piancil lian 19 neu 17na sungah i ette bang kimu hiam cih leh, na nuntak nadingun tai in, nunghei kei in ci ngiat hi. Bang ci lai hiam cih leh, kuam sung ahi zongin ah, kuam sung ah zong khawl kei un, note hong kangtum kha ding ahih manin mual tungah taito un ci hi. Ute naute, hih munah i kigen nop in bang hiam cih leh, Lot i nuntakna sungah leitung mit vak lua ahih manin ah a neihsa, a lamsa inn le lote ip lah ahih manin ah bang ci hiam cih leh, Pasian i sapkhiatna panin ah aman nunghei kha hi. Na nuntak nadingun tai unla, nunghei kei un, zong khawl kei un, mual tungah taito un ci hi. Ute naute, i suahtak nading eite zong Lotte bangin i tai ding hi a, ahi hangin a zi ahih leh leitung nate ip lah, pammaihsa, leitung nate nunghei kha ahih manin ah cikhuam hong suak mawk hi. I nuntakna sungah leitung nate in eite hong hencip luat ciangin ah eite lam hong pialsak kha thei zel hi. Tua panin ah eite i kihei ding, i nung i hei kik ding, i Topa lam i zot kik ding Topa in eite hong deih ahi hi. Nungak sawmte i nuntakna i ette bang kimu lai hiam cih leh, sawmte pen nungak siangtho ci a, ahi hangin ah nga pil in ah nga hai ci sese hi. Hih munah i nuntakna sungah kuate pil a kuate hai ci-in ah na kigen hiam cih leh, Topa lamen a a ngak a a kigingkholte pen mipilte hi ci hi. Ahi hangin ah nga lakah a dang ngate pen nungak haite na na ci hi. Hih nungak haite i a haina pen bang hiam cih leh, kigingkhol lo ci. Mopipa hong tun ding hun laitakin ah Zan thapai ngak ahih manin a phei a hong tai, ahih kei leh a khua-i meituite cing lo-in ah hong mit takteh puak thuah lo, kiging khol lo ahih manin ah hong bei mawk hi. I nuntakna sungah ute naute, i kisik hun pen a hun lap a i kisik theih ding tusun a kideihsak hi hang. Halleluiah. Nungak haite pen a kisik uh man lo hi. Zakai khinta hi. I nuntakna sungah eite zong i kisik leh lei bek kisik kha thei ding a, tua kisikna in ute naute a hun om ahi hi. Tusun in ah a hun lap a kisik thei ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Jonah nuntakna i etteh zong Topa i deihna bang, Topa sawlna bangin ah a pai ding hi napi in ah lehpai kha ahih manin ah Topa'n ngapi gil sungah thu hilh hi. Ahi hangin ah ngapi gil sung panin ah, aw, kei bangmah hi nawn keng ei ci lo-in ah amah i khelhna kiphawk ahih manin ah Topa sam a, Topa ka khial hi, hong maisak in, na deihna bang ka sem ding hi ci-a Topa tung kiko in a kisik kik teh Topa'n amah honkhia hi. Ute naute, Jonah bangin ah lampial kha ahi zongin ah i Topa thu, i Topa deih lohte sem kha, zang kha i hi pial zongin ah a hun lap in ah a kisik thei ding mimal kim Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh bang dan a kisik ding? Nicodemus in bang na ci hiam cih leh, tua leh koici banga kisik ding, koi dan a suak kik ding ka hiam ci-in ah a genteh, nute sung pan ahi zong, koici suak kik theih ding ci-in ah na ngaihsun a, ahi hang i Topa in bang na ci hiam cih leh, suahkikna pen i Topa sungah ci hi. Halleluiah. Kisik kikna pen Topa sungah ci hi. Ute naute, kisikna pen sorry cih ciang bek hi lo hi. Sorry cih ciang tawh a kisik i hih leh pen kisikna man hi lo hi. I Topa'n tua dingah eite hong deih lo hi. Tua ahih manin ah kisikna man ahi lote bangteng hiam cih enkhawm ding hi hang. Khatna ah bang hiam cih leh, a laisai kei mawh tak ing ei, khial kisa tak ing ei cih tawh kisikna man a kingah hi lo hi. Khial, aw, khial tak ing ei cih ciang tawh kisikna man ahih leh tua khial na kisakna pan kileh kik a, a man a hoih Topa deihna banga nuntakna a kileh kik ding, a ciah kik dingte hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka laisai kei mawh tak, khial tak ing na cih ziau tawh nang kisikna man a ngah hi lo cihna, tua khial na kisakna panin ah kileh kik a, Topa lamah na zuatna in pen kisikna man ahi hi. Sawltak a lian 24na sung i et teh bang kimu hiam cih leh, Philip le a zi mate, Drusilla, Judah mite hi in ah, amah i nuntakna i et teh, Paul a thongkiat lai, Paul i thongkiat laitak a va pai in ah, Paul in Pasian thu na genpih in ah, ka laisai hi mai ci-in ah, amah i khialhna hoih lohnate mu napi in ah tua tawh beisak hi. Kisikna taktak, kilehkikna, Topa lamah kilehkikna na tungsak lo hi. Hih munah a nihna i et teh bang kimu hiam cih leh, ka laisai kei mawhna hangin ah, dah tak ing ei maw, kei hih khial kha, hih bang mawhna bawl kha ci-in ah, khasiatna khawng, mawhna khawng, mawh kisakna khawng, i dahna khawng pen kisikna man hi lo hi, ute naute. Khatvei teh i gamtat khialhna hangah ei mawh kisak, dah kisak, khutkhialhna khawng ah i dah luatna khawng pen kisikna hi lo hi. Kisikna taktak ahih leh Topa lamah ciahkikna, i hoih lohna mun pan, i gamtat siatna pan, i paikhialhna panin ah ciahkik a, Topa lamah zuatna ahi hi. Tua ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A thumna bang ci hiam cih leh, mawhna muhdahna, ahih kei leh huatna pen zong pen kisikna man hi lo hi ci hi. Ka laisai hih ka gamtat, hih dan ka pau det, ka pau det kei, hih ka gamtat det kei, zadah huai tak e, muhdah tak ing ei ci a, mawhna muhdahna ciang bek pen kisikna man hi nai lo hi, ute naute. Dina i gen kisikna man ahih leh i lamkhialhna pan U-turn kik ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa lamah zuat kik dingin ah i Topa'n eite hong deih ahi hi. Tua ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Mawh kisakna lo tawh zong kisikna man kingah lo a, a yang mawh, kei mawh si ing ei cih ciang bek tawh zong kisikna man kingah tuan lo hi. Tua bek tham lo, a lina bang hi lai hiam cih leh, Ka laihsa kisik ta ning ei, tun kikhel ta ning ei ci-a kamciam hoih nono khawng genna, teci panna khawng tawh kisikna man zong a kingah hi tuan lo hi, ute naute. Kisikna man taktak ahih leh i nuntakna mahmah kikhel a, halleluiah, i milui ngeina mahmah kilaih a, mitthak ah a nungta dingte ahi hi. Kam hoih, kammal hoih, kamciam hoihte piakna in kisikna man hi lo a, kisikna man taktakin i nuntakna lui pan hong kilehsak a, nuntakna thakah Topan eite hong kha ding ahi hi. Halleluiah. A ngana bang hi lai hiam cih leh, kisikna man in pen ka laihsa hih ka mawhna bel khial taktak ing ei, sem nawn kei ning ei ci-a khat khawng mate, kikhel kisikna tawh zong kisikna man a ngah hi lo. Kisikna man ahih leh ute naute, a hoih lo, Topa deih loh nate khempeuh panin ah kisikna, kilehkikna, kikhelna pen kisikna man hi zaw a, khat hoih i sak loh, mi i hoihsak loh khat khawng bek sepnop lohna, ahih kei leh kisikna ciang pen in pen kisikna man ah hong kha lo ahi hi. Tua ahih leh kisikna man i cih in bang hiam ci-in ah en lai ding hi hang. Khatna ah, kisikna man i cih in pen i lungsim ngaihsutna mahmah pen khel masa ding ci hi. Amen. Halleluiah. I ngaihsutna i khel mateng, ute naute, i kampi bek hi den hi. I nuntakna, i pumpi, i khutkhen zui thei lo hi. I lungsim, i lungsim puakzia mahmah, i muhzia mahmah i khel photphot ding kisam ahi hi. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah Mate lian 21na sung i et teh, tapa nih a pa in lo ah, lenggui lo ah a lo vil dingin ah a na sawlna kimu hi. A tapa u pen in ahih leh bang ci hiam cih leh, "Pa aw, kei pai kei ning, ut keng," ci-in ah pai veve hi ci hi. A nihna pa in bang na na ci hiam cih leh, "Aw le pa, kei va pai ning in, lenggui lo ah na va sem ning, va en ning, va vel ning," ci-in ah promise mate kamciam pia napi in ah pai lo hi ci. Tua hi leh hih munah kua i nuntakna thupi le amah i ngaihsutna lungsim puakzia thupi hiam cih leh, i nuntakna sungah ut lo pipi, haksa sa pipi a, khentat a, i lungsim mah khel a, i Topa deihna bangah i sep ding, i nuntak ding, tua in pen kikhelna man ahihna tu sun in ah mimal kim Topan hong telsak ngiat ta hen. A nihna bang hi lai hiam cih leh, i feeling mahmah mate, i feeling mahmah zong i khel theih ding thupi sa ing ei. I nopsakna pen biakinn sung khawng sangin ah lawmte khawng tawh mate, lampi khawng ah otte pawl khawng a nuamsa diak khawng om thei ve maw? I nopsakna feeling mahmah zong i khel theih ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Paul i nuntakna i et teh zong bang kimu hiam cih leh, amah pen nidang in ah Jesu tawh a kimuh ma in ah amah pen thu-um mite a bawlsia pa hi mawk hi. Thu-um mite bawlsiat ding pen amah i nasep, amah i tup ngiat hi. Ahi hangin ah Jesu tawh kimuh teh amah i nasep pen hong kikhel, amah i nopsakna, amah utna pen hong kikhel mawk hi. Halleluiah. Ei zong Topa tawh kimu a, Topa lamah kihei a, amah lamah i ciah kik leh ute naute, i lawpna, i feelingte hong kikhel ta ding hi. Halleluiah. Khutbet khawng nuamsa ta ding hi hang. Halleluiah. Diangdiang lamlam khawng nuamsa ding a, Pasian min phatphat khawng nuamsa ta ding hi hang. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Biakinn pai khawng nuam i sak mel kei leh i feeling pen i khel photphot ding zong thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah bang ci lai hiam cih leh, siahdongpa i thungetna, tua mah in ah Luka lian 18na sung i et teh bang kimu hiam cih leh, tapa taimangpa i nuntakna kimu hi. A lian 18, Luka lian 18 a neu 13na i et teh bang kimu hiam cih leh, Luka lian 15 hi zaw hi, sorry. Luka lian 15 neu 21na i et teh bang kimu hiam cih leh, tapa taimangpa in a ngaihsutna hong khel in ah bang hong khel hiam cih leh, "Aw Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong ka kilawm kei hi," ci-in ah a ngaihsutna hong khel mawk hi. Ute naute, ei zong i ngaihsutna, nidang in ah i Topa deihna bang gamta lo, ei ut bangbang, ei nopsakna bangbang deihna tawh paikhia in i ut bang i omna panin ah i Topa lamah kihei a, aw Topa, a gina lo penpen kei nong it hi. A kicing lo penpen nong it hi. Nang i tapa cih ding nangawn zong ka kilawm zo kei hi ci-in ah i Topa mai-ah i feelingte mate, i ngaihsutna, i khansa chette mate, i khel theih ding zong thupi ka sa hi. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Siahdongpa i nuntakna zong i ette bang kimu hiam cih leh, aw Topa, kei bang lel mate, kei mimawh bang, kei mikhial bang lel hong hehpih in ci-in ah vantung dang zong, vantung lam zong dak ngam lo-in ah kun in ah thu ngen hi ci. Eite zong i Topa mai-ah kiniamkhiat cihna hi, ute naute. I thungette i lu pen leilakah Muslimte dan a mate kunsuk ding cih zong hi tuan lo mate. Hih a gennopna, i Topa maipha i zong teh, Topa i biak teh kiniamkhiatna lak ding hi hang ci hi. Halleluiah. Halleluiah. A kisap leh khukdin ding hi hang. A kisap leh i Topa phat in ah, diang in ah, khutte beng in ah awngkhia ding hi hang. Topan tua dingin ah eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A thumna bang hi lai hiam cih leh, kisikna man ah taktak ahih leh bang hi lai hiam cih leh, i tupna i ngimna khat peuhpeuh pen khel ding kisam hi. Hih munah Luka a lian 18, a lian 15, a neu 18na sungah hih tapa taimang pan bang a ngimna mate a tupna hong khel hiam cih leh, nidangin ah a pa neihsa a ngah ding thuphate, a gamte tawh gamlapi a ut bangbang a zek ding, a nuamsa dingin ah a paikhia hi napi in ah, haksatna a neihsa khempeuh bei in ah buaina, gilkial dangtakna hong tuak teh, aman bang hong ci hiam cih leh, ka laisai, kei kithawi in ka pa kiangah ka ciah ding. Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi, ka ci ding hi ci-in ah amah i purpose pen hong laih mawk hi. Ute naute, ei zong i ngimna, i tupnate pen i Topa lamah i laih ding, i laih theih ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Aw Topa, khial khin, ka nopsaknate, ka ut bangbang ka gamtatnate panin ah nangma lamah kong ciah kik ding hi, nangma lamah kong kihei kik ding hi ci-in ah i Topa lamah i kihei theih ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. 20na bang ci hiam cih leh, kithawi in a pa kiangah a ciah dingin a pai hi ci. Halleluiah. Kisikna man taktak in ah i nuntakna pen hong hawl ahi hi. Dr. Zempau Pu in a genna sungah bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh, i Khristian nuntakna pen i Topa Kha Siangtho in hong hawl det ding thupi si ci. Halleluiah. Upna ciang tawh a tu khiukheu, upna ciang tawh lungkim hi lo a, hong hawl cih teh gamtang pai cihna hi. Halleluiah. Lakkhia ding, semkhia ding. Topa tung na lungdam le na lungdamna bangah awngkhia ding cihna hi ve. Halleluiah. Topan kei damna hong pia hi. Topan kei hong kem hi na cih leh na lungdamna zahzah phat ding hi teh. Halleluiah. Diangkhia ding hi teh. Kumpi David i nuntakna i et teh zong, ute naute, kumpi khat nangawn in Topa tungah lungdam lua in ah, lam in ah, diang in ah Topa phat buang hi leh, ei kumpi zong hi nai lote, amah sangin ah a lam zaw ding, a diang zaw ding, Topa min a phat zaw dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Maizumnate kihensak lo ding hi hang. Tua maizumna sang Topa itna liansak zaw ni. Halleluiah. Thadahnate sang i Topa hehpihnate liansak zaw ding hi hang. Tua in nang hong hawl ding ahi hi. Tua in nang hong gamtangsak ding ahi hi. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah kum 38 sung tawntung khut le khe a zaw mipa Jesu in a muh teh bang ci hiam cih leh, na dam nuam hiam ci-in ah dong hi. Ahi hangin ah hih khut le khe zaw mipa in bang ci hiam cih leh, kei ka dam theih nadingin ah kuaman hong huh lopi, hih bual Bethsaida bual sungah kuaman hong khia lopi, hong pap lopi ci-in ah na na gen hi. I Topa i deih ahih leh i lungsim puak zia mah hei a, hih ei leitung mit, leitung nate, leitung hih theihnate nusia, aw Topa, kei ka dam nuam hi, hong damsak in i cih pah theih ding thupi sa ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah kisikna man taktak in i Topa lamah i purpose hong heisak hi. Halleluiah. I Topa lam bek hong heisak, amah lam bek hong ngasak den a, amah lam hong zuansak den i Topa ahi hi. Halleluiah. Lina bang, Kisikna man in ah i omdan, i gamtat, i luhek zia nangawn pen hong khel hi ci ngiat. Halleluiah. Kisik ci pong in ah na ut bang teng pau, na ut teng khoih, na ut ut na pai cih pen kisikna man hi lo a, kisikna kam a gen bek na hi hi. I Topan tua dingah ei teng deih lo hi, ute naute. Kisikna man in i nuntakna, i gamtatna, i kampau, i luhek mahmah pen hong laih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih bang kong gente kei zong a hoih pen hi lo hi. Ahi hangin ah Topa itna, Topa hehpihna tel ka hih manin ah i hoih lohna, i gamtat siatnate, i kampau hoih lohnate, tuate panin ah kisik in ah i Topa lam i zuatte, hih a hoih lonate in eite hong hen nawn lo a, aw Topa deih lo ahih manin ah hihte sem kei ning ei, hih ci bangin ah pau kei ning ei ci-in ah eite mahmah i kikham zawhna ahi hi. Siahdawngpa Zekhe nuntakna i etteh amah pen vaiham duhop ci ngiat hi. Amah pen siahdong ahih manin ah, tax collector maw, siahdong ahih manin ah sum a ngette pen a zah li ta bang ngen hi ci mawk ahi ve. Ahi hangin ah Jesu tawh hong kimuhteh a gamtatna hong kikhel a, mi na a man lo a ka laksak leh a zah li ka loh ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Tua in pen gamtat hoihna hi a, kisikna man ahi hi. Halleluiah. Thu um mite i thupna sungah kisikna man a kisamte hi hang. Nisimin a kisik dingte hi hang, ute naute. Halleluiah. Topa kiangah zuan a, aw Topa, khial kha ing, pau khial kha ing, gamta khial kha ing, na mai-ah kong zuan hi Topa ci-a Topa kiangah kalsuan a i zotna in pen kisikna man ahi hi. Halleluiah. Sawltak Paul zong dina i gen mah bangin ah a beisa in ah mi a that, thu um mite a simmawh a bawlsia hi a, ahi hang Topa tawh hong kimuhteh a gamtatna hong kikhel ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Aw, kisikna man in i dawndawn teng dawndawnsak lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa deihna bangin ah eite hong nungtasak ding a, i Topa ni khat khit ni khat eite tha hong guan ding a, hong gualzawhpih ding ahi hi. Halleluiah. Paul le Silas zong a thongkiat laitak a thongcingpa in amah pen na na sat nipnat hi. Bawlsiatna khawng na na pia a, ahi hangin ah Pasian vangliatna hong tungteh thongkongte kihong in ah om laitakin ah hih thongcingpa pen amah le amah kithah sawm laitak Paul in bang ci hiam cih leh, kithat kei in, hih munah ko om ing, ko tai lo hi ung ci-in ah a genna sungah tua thongcingpa in pen a laisai ci-in ah lamdang sa in ah tua Paul lu tung panin ah a thugente khempeuh um in ah amah bek hi lo a innkuanpihte nangawn hotkhiatna ngah mawk in ah a kisikna in ah hotkhiatna ngah mawk hi. Ute naute, kisikna man ahih leh i gamtatna Topa in hong khel ding kisam ahi hi. Halleluiah. Ei mahmah zong i Topa deih lohnate khempeuh panin ah i kikep ding, tuate panin i kidek ding kisam ahi hi. Tua ahih manin ah thukhatna, tuate bek introduction hi pan ei. Thukhatna, kisik un hi ngiat ahi ve. Amen. Tua leh bangci bangin ah kisik ding, bang hangin ah kisik ding kisam hiam? Sawltak a lian 8 a neu 22na sungah i etteh bang ci hiam cih leh, na ngaihsut hoih lohna panin kisik kik unla, hih bang na ngaihsutna thu ah na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Topa kiangah thu ngen in ci ngiat. Halleluiah. I kisik ding pen bang ahi a leh, i ngaihsutna hoih lote panin ah kisik kik ding ci ngiat hi. Halleluiah. Mihing i hih manin ah i muhna tungtawn panin ah i ngaihsutna hoih lo hong lut thei pahpah hi. I sepna tungtawn panin ah ngaihsutna hoih lo hong lut thei pahpah hi. Topa in tuate panin ah a kisik dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Hih munah khatna bang hiam cih leh, bang danin ah eite kisik thei ding hiam cih leh, i mawhna, kei mawh ing, kei khial ing cih pen khatna i tel phot ding. Khatveite a kisik thei mel lote pawl mawh kisa thei lo mawte, khial kisa, man kisa kinken den mawk thei ei ve maw. Tuate pen kikhel ding baih lo hi. A kisik thei lote hi mawk ahi ve. Kisik theihna in pen i khelhna hong theisak, hong phawksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Kisikna in pen, aw, hih mawhna hangin ah ci-a i khasiatnate pen en tel thei, khansa thei ding hi hang. Hih ka sepsep pen hoih kei vaw, hih ka dawndawnte hoih kei vaw, ci-a i khansa theih ding zong kisam ahi hi. Tua lo in a kisikna man kingah lo ding ahi hi, ute naute. Bang hi lai hiam cih leh, tua a hoih lo mawhnate panin ah eite nusiat, i nusiat theih ding mate, i paisat theih ding. Nusia i cihte, ute naute, en kik lo cihna hi. Kisik kikna pen tua ahi hi. Halleluiah. Pulpit tungah hi phial zongin ah, toilet mate, washroom i paiteh, i deih loh vanteng i nusiat khitteh, ka laisai, koi ciacia pha ia ci khawng bang kha lai a ci kian kik a, a laisai om lai tam maw ci kivel thapai lo hi ve maw? Aina, kinusia ci pai ve. Aina leh, tua dan mah i nuntakna sungah tua a hoih lo nate pen i kisikna in ah hong nusia cipsak thei hi. Halleluiah. Na nusiat kei a na zot kikkik le pen kisikna man hi nai lo hi, ute naute. Topa in a nusia zo ding thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua kisikna man in pen i mawhna panin ah hong pulaksak, ka laisai kei khial taktak i ngei, ute naute. Siate aw, siamahte aw, kei tua ci kha ing, thu ngetsak un, kisik ing ci-a wunkhanna, pulakna kisam ahi hi, ute naute. Na pulak mateng tua mawhna in nang hen den ding ahi. Tua pen Satan i khutzat nam khat hi gige hi. Pulak kul kei e, bangmah hi kei e ci. Na hoih lo na sep khak le zong, ute naute, Topa tungah pulak ngam in. Topa, hih bangin ah gamta khial ing, pau khial ing, sem khial ing, pai khial kha ing. Topa hong maisak in ci-a i Topa mai-ah i kipulak ding, i lungsim khempeuh i hon ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah kisikna man in ah Topa tungah i hihna bangbanga sepkhiat kikna, piakkhiat kikna ahi hi, ute naute. I nuntakna sungah en kisik ciang bek tawh tu lo a, aw Topa in hih deih zaw ahih manin ah ka sem zaw ding hi ci-a i Topa deihna banga i sep kik ding, ei mahmah i kipiak kik ding Topa in eite hong deih hi. Halleluiah. Kisikna man in i lawmte nangawn pen hong maisak zo hi. Halleluiah. Khatvei teh ei mawh kisa thei lo pen i lawmte i maisak zawh ding zong baih lo hi mawk hi. Bang hang? Ei man kisa, ei cing kisa hi mawk ahih cianga a khial khat i maisak zawh ding pen baih lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, i khelhna zahzah, mawhna hong kimaisak zahzah, na telna zahzah mite tungah mawhmaina kipia zo lel hi. Halleluiah. Halleluiah. A khial penpente nangawn Topa mit tawh en leng Topa in maisak ding ahih leh bang hang en maisak lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite muhna kicing lo, gina lo hi kha mah inteh, Topa mit tawh i etteh Topa in it ding hi mawk ahih manin ah bang hang en it zo lo ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa in ama sungah i kisikna man ahih nak leh i lawmte, i vengte tungah mawhmaisak zawhna tha hong guan ding ahi hi. Halleluiah. A nop bel nuam pak kenteh, a baih zong baih pak kenteh, a iang Topa in tha hong guan ding a kimaisak zo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo a tawpna zong bangci lai hiam cih leh, tua kisik kikna man in ah i Topa i thukham, ahih kei leh i Topa i thupiaknate hong lenkipsak, ahih kei leh hong zangsak ding ahi hi. Nungkal sung bang mate, a diakin ah Late 119 sung bang kilimsim mahmah e, Bible study ah zong kei bang bel ngah kham pian. Topa, nangma ngeina, nangma zia le tongte hong lenkipsak in, hong zuisak in, hong pomsak in, ci-a, Late lai-at pan na at hi. I Topa zia le tongte, i Topa ngeina kipte i letkip ding thupi mahmah hi, ute naute. Halleluiah. Kisik cih ciang tawh i om leh bangmah i letkip kei leh tua kisikna man hi lo a, Jesu in bang ci hiam cih leh thugentehna sungah mi khat pa sungah dawi hawlkhia hi ci hi. Tua dawi a hawlkhiat khitteh tua mipa pen a sungah bangmah om nawn lo siang ahih manin ah, aman lah Kha Siangtho la sam lo hi ci. A iangin ah tua dawi a paikhia, a kihawlkhia dawi pen vakvak in a om nading mun mu zo lo in ah hong kileh kik a, tua a mi luipa mun ah etteh na na siang sitset hi ci. A iangin ah ama sungah bangmah om lo, Pasian thu nungtate bangmah om lo, bangmah na len kip lo ahih maninah tua dawi in pen amah tawh a lutkhawm ding a, amah sangah a siazaw sagih tawh lutkhawm hi ci mawk hi. Ute naute, i kikhel a, Topa lamah i zot a, aw Topa nang deihna bang hi i cih leh i Topa deihna, amah i thunungtate, amah kammalte nisima sima thu ngen a, amah nasepnate, i Topa hong kamciamte i lepkip ding i Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih leh i nuntakna sungah Topa in tha hong guan ding ahi hi. Tua ahih maninah bang hanginah kisik kik ding kisam hiam? Mangmuhna lian 2 a neu 16na sungah bang ci hiam cih leh, na mawhna panun kisik kik un ci ngiat hi. Halleluiah. Na kisik kik kei uh leh note kiangah kei hong pai baihin ka kam panin a pusuak namsau tawh note ka hong do ding ci hi. I Topa kam pana hong pusuak namsau pen, ute naute, Egypt gama na lamdang 10 a bawlna lakah khat a tawpna pen ahih leh Pasian namsau hi a, tacil khempeuh vantung miten vatlum hi. I Topa namsau, ute naute, lauhuai mahmah hi. Tua ahih maninah i Topa kammal in bang ci hiam cih leh kisik kik un ci ngiat hi. Halleluiah. I kisik kik ding pen bang, i mawhna, i khialhna, i gamtat hoih lohna paninah kisik kik ding hi hang ci. A neu 22na sungah bang ci hiam cih leh, numei tawh na paktatna uh panin kisik kik un ci. Tua na kisik kik kei uh leh tua numei le amah tawh a paktat mi khempeuh lupna ngakin nakpitakin gimna thuaksak ding ci mawk hi. Ute naute, hih munah khangnote tampi tak kideihsak mahmah hi hang. Gamdangah Kawl lam bang lo inah kisuakta mahmah hi. Hong thei zong tam lo a, i theih zong tam lo ahih maninah ei ut bangbang a senpi nak le kigamta thei. A diakin a khangnote, Paul lui in a na genna, khangnote un a khangno lunggulhna uh paninah kikem un ci ngiat hi. Halleluiah. Utna khawng a lut zualzual, pai zualzual dingah Topan hong deih lo a, i lungsim, i khangno lungsimte, i lunggulhnate i kep ding Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. I lampialna pan, a lian 2 a neu 5na sungah zong bang ci, i lampialna paninah eite kiphawk inah kilehkik, i mawhna paninah kisik kik ding hi hang ci. Tua hileh i Topa dik ahih maninah i Topan eite hong maisak ding kiging khin hi. Jeremiah lian 33na sungah bang ci hiam cih leh, i Topa amah pen a tate a dingin a ready den i Pasian ahi hi. Halleluiah. Sam in, amah tungah kiko in, Topan kong dawng ding a ci Pasian ahi hi. I sap loh man ahi, ute naute. I Topa pen zatui zat banga zang lo ding hi hang. Nisiminah, Mate lian 6na sungah, nisiminah an banga Topa nisim ka nek ka khamkhop ding an hong pia ding cih banga, nisim an i kisap banga Topa nisima i nuntakna kisap ding i hi hi. I nat bekte Topa hong damsak o, i senpi lote Topa hong senpisak o ci-a, mate, zatui zat banga i zat ziauziau ding hi lo a, i Topa pen nisim tawh, nisima ei tawh a kikhawl ding, amah ei tawh ngomkhawm nuam i Pasian ahi hi. I haksatna munah, i kikohna munah hong dawng nuam den i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topan thupha pia ngiat ta hen. Tua kisikna man in bang lamah hong hei hiam cih leh, ute naute, i Topa hong piak letsongte, tua letsong namte hong musak thei ci zen vaw. Halleluiah. Na kisik takpi leh Topan ama kiang pan ngah theih ding letsong, kha thuphate, the fruits of the Spirit, mate, Pasian i hong piak kha thupha, tuate Topan hong ngahsak ding hi ci ngiat. Tua kisikna man in bang ci hiam cih leh, Topa hong piak letsongte hong telsak thei ding, hong musak thei ding ci lai vaw. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang en lungkim thei lo, bang hang ei kineu sek den, i Topa hong piak talent i sungah khat tek om pen en tel lo, mu thei lo hi maninah kei bangmah hi keng. Nungen zong khat vei gen khin ka nuntakna mate. Ka laisai kei bangmah hi keng. Ka lawmte sep theih dan ken ka sep theih lohpi. Ka lawmte gen bang ka gen theih lohpi. Ken bangmah hih theih lohpi ing ci-a ei mahmah kineuset detdetna pen Topa hong piak talentte muh theih lohna, tel theih lohna hang ahi hi. Tua ahih manin ah tua kisikkikna sungah, kisikkikna i cih teh i Topa, Gumpa, Honpa i sanna pen kisikkikna man ahi hi, ute naute. Halleluiah. Tua kisikkikna sungah damna zong om hi. Halleluiah. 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 Dam lo a i natnat leh, ute naute, i kisik ding zong om hi kha thei ding hi. Mawh i maisak ding zong om hi kha thei ding hi. Mawh i sut ding zong Topa in hong deih zong hi kha thei hi. Ei mahmah confess mah i hun khat ni, aw Topa, khial kha ing ci-a i Topa tungah i kisik ding zong kisam hi kha thei ding hi. Tua ahih manin ah tua kisikna sungah Topa in damna zong koihsak hi vo, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua kisikna sungah bang piak koihsak lai hiam cih leh suahtakna hong pia lai ci mawk hi. Halleluiah. Tua suahtakna sungah i kha zong suakta ding, i pumpi taksa zong suakta ding, i neihsa sum le pai zong suakta ding hi ngiat hi. Halleluiah. I Topa in tua kisikkikna sungah a bukim hotkhiatna, suahtakna hong pia ahih lam, ute naute, phawk ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A bukim suahtakna, ute naute, om hi. Na kha na suahtakna hi kei leh kisikkik ding kisam ahi hi. Na pumpi taksa mahmah na suahtak zawh nai kei leh kisik kik ding, Topa lamah kihei kik ding, ama lamah ciah ding, ama lamah zot kik ding kisam ahih lam phawk thei ding hi hang. I neihsa lam, i neih, i lamsate mahmah zong, ute naute, tua lamah zong Topa in hong suaktasak ding hi vaw. Halleluiah. Next slide hisak vo maw. I neihsa khatvei teh sum thalawhlawh ngah napi in ah zang thei mahmah lo, mate, piang thei mahmah lo. Khol talent a manpha lamah kizang lo, mate. Palikte khong peuh kipia. Sawma khat nangawn pia ngam lo liang a palikte khong sum pia lo ding hi hang. Amen. Sumpi khong khia ngam lo liang a i pute tungah thupha dawh lo ding maw? Malaysia pute ci nei maw? Kawl lamah i pute hi lo maw? En bel thupha dawhna ci lai sam lo. Sum pen tampipi hong pia kha thei hang. I Topa tungah i cihtak nak leh, ute naute, amah lamah i kihei nak leh Topa in tua nung in ah Sia Sing in hong gen mate, financial freedom a cih pen sum le pai mahmah zong suahtakna ci mawk hi. Pasian hehpihna tawh dina upaten zong hong gen mate, ko kha kha sum uh khang ci ni. A yang no a lang zong pha lo thei maw? A yang kicing mahmah hi mawk hi, ute naute. Bang hang? Financial freedom cih teh sum le pai a suahtakna Topa in hong pia hi mawk hi. Ka nek ding uh om kei phial zongin ah Topa in hong lungdamsak zo veve ding ci-in ah lamen hi. Nung lockdown sung bang ko siate kia zo mahmah ka hi uh. I biakinn sap ding om ta ngial kei leh siate sum, tuate khasumte pia lo phot ding hi hang ci-a ko bang kizo. A yang Topa in hong hehpih in ah hong sangsak zo veve hi. I pawlpi mite Topa hehpihna ngahsa ing. Topa it zong sa ing. Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A zomah bang hi lai hiam cih leh, a mana kisikkikna in ah bang ngahsak hiam cih leh, mite tawh kilemna bek hi lo in ah Pasian mahmah tawh kilemna hong ngahsak ci zaw. Halleluiah. Na kisik mateng Pasian tawh kilemna ngah lo ding na hih manin ah na sep na bawlna suakta lo ding hi pah. Lawhcing thei lo ding hi pah. Tua ahih manin ah i Topa lamah kisikkikna in Pasian tawh kilemna ngahsak ding ahi hi. Halleluiah. Ute naute, i boss te khawng tawh kilem leng amau i sum khawng ei a bangah kizek thei vaw. Amau neihsa nangawn kizek thei vaw. Tua in pen kilemna a thupitna ahi hi. I Topa tawh, ute naute, i kilem le maw, van thuphate na deih zahzah Topa in hong zeksak lel ding hi. Halleluiah. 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 Na kisap hun un ah Topa in hong sik ding a, na deih peuhpeuh bel hong pia lo thei hi. Bang hang? I deih khempeuh pen thupha hi lo a, siatna zong hi thei manin Topa in hong thei hi. Tua ahih manin ute naute, i Topa lamah a man kisikkikna i neih ding thupi ka sa. Tua kisikkikna man in tawntung nuntakna dongah eite hong kha ding ahi hi. Halleluiah! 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 Leitungah i nuntakna ciang bek hi lo a, a tawntung, a tawntungah Topan nuntakna hong pia ding ahi hi. Halleluiah! Tua nuntakna in i kha nuntakna hi a, Topa tawh a nuamsa khawm ding, amah tawh a mang khawm dingin ah Topan tuate sungah eite hong kha nuam lua, tuate sungah nuamsak ding hong deih lua ahih manin ah eite i kisik ding Topan hong kal den ahi hi. Israel mite nuntakna i etteh a haksat hunah amau gamdang pasiante na na beel kha pahpah, gamdang mi thahatte na na beel kha pahpah, Topan deih vet lo hi. Tua ahih manin ah Topan bang ci hiam cih leh, kisik kik un, kisik kik un ci-in ah, tuate panin ah kisik cihte ding ah i gen mah bangin ah, tua gamdang pasian biakna pan, tua mite muanna pan kileh kik a i Topa mah. Halleluiah! Halleluiah! I ngeina taktak ahih leh pen i Topa sungah a cidam, a hau, a nuamsa dingte, a daupai dingte i hi hi. Tuate lamah eite a kileh kik dingin ah Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah! Thu nihna ah, mawhnei mi khat kisik kikna in ah vantungah lungdamna om hi ci vaw, ute naute. Halleluiah! Na kisik kikna in manpha mahmah hi, ute naute. Nang bek lungdam hi lo, na innkuan zong lungdam ding. Halleluiah! I pawlpi zong lungdam ding hi. I khua uh tuite zong lungdam ding a, vantungah vantung mite lungdam ding ci ngiat hi. Halleluiah! Halleluiah! Khat veivei teh, ute naute, ken pianthakna khawng, a piangthakte khawng, i pianthakte ci ni. Leitungah boih khawng, tan 10 khawng i onte mate, sang kigawh mate, lungdam khawng kikohpih mah bangin ah, i pianthak ni khawng, tua dan khawng a lungdam in ah, i Topa tungah pawi kham leng, i Topa lungdam mahmah ding ci ken lamen hi ngei, ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin ah, ute naute, na kisik kikna in ah vantungah lungdamna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah zong lungdamna om hi. Nisim in ah kisik kik ding a kisamte hi hang, ute naute. A kisamte hi hang. I theih loh kal nangawn in ah mite in na a sak theih ding khawng en na na pau kha thei, na gamtang kha thei hi hang. Topa tungah kisikna, mawhmaina nisim ah i et, i nget det ding Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Luka lian 15na sung i etteh bang kimu hiam cih leh, kisik kik ding a kisam lo mihoih 99te tungah lungdamna sangin ah, mawhnei mi khat a kisik kikna hangin ah vantungah lungdamna om ci zen vua. 99te pen a thupi lo hi peuhmah lo. Amaute pen vantung mite a lungdam lo hi lo a, i nuntakna sungah, ei mahmah mate, i sum lomte ci se ni mate, i sum lomte sung bangah kat khat khawng bang mang leh, a dang a lompi khat singkuang dimah omte pen sangin ah a mang pen en na kisa zaw thei e mate. Tua dan mah a, i Topa in tua a dang sum tampi takte a deih lo maw, deih lua, lungdam lua. A hiangin ah tua pen ei neihsa khat mah ahih manin ah a mang ding pen en phal lo hi hang. Tua mah bang i nuntakna sungah mawhnei mi hih laitakin ah Topan amah lamah i kisik kik ding, mi khat pek a kisik kikna, Topa innkuan sungah hong ciah kikna pen Topa lungdam lua hi ci vaw. Bang hang, eite pen i Topa i neihsa, amah i hong tatsa a tate i hih man ahi hi, ute naute. Halleluiah. I Topa innkuan sungah kisikna ah, ama lamah zutkikna a lungdam thei ding, a lungdampih thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. I thuppihte khat khong kisik leh en phot le ngai maw cihte pawl khong hi lo a, mate, lungdampih thei ding hi a. Halleluiah. Bang hang vantungah vantung mite lungdam thei a, lungdampih thei hi leh, bang hang en lungdampih thei lo ding, ute naute? I Topa in zong lungdampih ahih leh, bang hang en lungdampih thei lo ding? Lungdampih ding hi hang. Halleluiah. Din mahmahte zong, ute naute, hih munah ki-apna, Topa tungah ki-apna sam lai dingin ah nei lai ding hi hang. Topa, kei hih bangin ah khial kha ing, hei zongin ah i kisik ding tampi tak om kha thei ding hi. I Topa mai mah kisungkhia ding hi hang. Na kisikna khong mi tung na kisik khak le khat vei nih vei thum vei ciang khong bek hong kimaisak ding a, Topa kiangah na kisik le a tawntunga Topa in hong maisak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah a kisik kik nuam lote tawh bang ci hiam cih leh, na kikhawl vet kei un ci hi Lai Siangtho in. Tua pen kuate hiam, kuate a genna hiam cih leh, thu um mi, kei thu um mi hing a kici mite lakah a kisik kik nuam lote tawh na kikhawl vet kei un ci. I pilvang ding thupi sa ing ute naute. Thupi. I Khristian nuntakna sungah bang hangin a kikholh loh ding gen hiam cih leh, Paunak sung mahmah zong pen lawm hoih pen na lim gen mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua lawm hoih lote, a kisik kik nuam lote, Topa deihna bang a nungta nuam lote tawh na kikholhkholh leh nang zong tua leitung nuntakna in mate, pathawi sungah i sin zel mate, mi suai a cih dana mate, tua a hoih lo leitung nuntakna siatna penah ei pen kipuk baih mahmah ahih manin tuate tawh kikhawl lo ding. Bang hang hong lawh baih mahmah cihna hi. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, Korin masa a lian 6 neu 9na panin a i etteh bang kimu hiam cih leh, migilote Pasian ukna sungah lut thei het lo ding ci mawk hi ute naute. Tua leh migilo a cih kuate hiam? Late sungah gen hi. Pasian amah a bawlpa a thudon lote migilo ci hi. Hih munah zong bang ci hiam? Migilote pen hih munah numei tawh a paktatte, milim biate, mi zi ahih kei leh mi pasal tawh a mawhte, pasal le pasal a khialte, a gutate, a vaihamte, zukhamte, mi gensiate, ahih kei leh mi na a sutte, mi na a sutte damia ahi ve maw? Tuate pen vantung ukna sungah lut kha lo ding. A kikhel nuam lote pen tua dante hi mawk hi ci. Migilo ci mawk hi ute naute. I nuntakna sungah Topa in hong hopih ngiat ta hen. Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. A kisik kik nuam, a kisik kik zo ngiat dingin ah Topa Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah bang hang kisik kik ding kisam hiam cih leh ute naute, i pumpi pen ei a hi lo ci hi Lai Siangtho in. Pasian biakinn, Pasian hong kop, Pasian neihsa ahih manin ah ei deih bangbang zat theih ding zatkhuan Topa in hong pia lo ahihna hih munah Pasian kammal hong gen khin hi. Ken ka ut le ka ut bang hih ning ei. This my world, mate. Kei ut bangbang, kei thu cihte pawl Topa zia hi lo i ute naute. Tuate pen kuate hiam cih leh vantung gam sungah a lut thei lo dingte ci mawk hi. Ute naute, i kisik ding tampi tak om hi. I Topa in kisik nopna lungtang hong guan ngiat ta hen. A lian 5 neu 11na i etteh bang kimu hiam cih leh, Korin masa, tua bang mite tawh an ne ding nangawnin zong na tukhawm kei un ci mawk hi ute naute. Bang hang hiam cih leh siatna in pen hong lawh baih mahmah, kizel baih mahmah ahih manin ah, thu-upna sungah kei thu-um hing ci-a a kisik kik nuam lote, gamtat hoih lo a khel nuam lote, tua gamtat hoih lohna pana hong kileh kik nuam lote, tuate tawh kikhawl kei un ci hi. Tua ahih manin ah ute naute, i kikholhpih ding zong i telsiam ding thupi sa mahmah hi. Khangnote, a diakin a naupangte bang, mate, teenager-te bang, a kikholhpih tungtawnin ah amau i nuntakna kilam thei mawk hi. Khatvei thugen siam mahmah khat in bang ci hiam cih leh, na nuntakna tu zawh kum 5 teh bang suak ding cih pen ken hong gen thei ding hing ci. Tua pen bang tawh hong gen thei ding ka hiam cih leh, tu laitakah na kikholhpih kua hiam cih hong gen in ci mawk hi. Zukhamkham tawh na kikholhpih leh tu zawh a sawt lo in ah nang zong zukham mah na hi ding a, thungenngen mi tawh na kikholh leh nang zong a sawt lo in ah thungenngen mi hong suak lel ding hi teh ci hi. Pasian a phatphat mite tawh, biakinn a paipai mi tawh na kikholh leh biakinn ah hong tunpih ding a, a kongtaih khawng, a pualam khawng vakpihpih nuam, biakpiak hun khawngah biakinn ah hong paipih lote tawh na kikholhpih leh biakinn ah hong tunpih ngei lo ding hi pah hi. Tua ahih manin lawm hoih zon ding thupi ka sa hi ute naute. Nang bangin hong tawsawn, nang bangin hong makaih, nang tawh a kinai penpen. Ute naute, kei bangin ah nidang lai bangin ah lawm nei keng na cih leh Topa kammal na lawm a zang in. Halleluiah. Pasian kammal sim in. Ama thu mah lungngai in, Topa in na lampi ding hong honsak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a lina, a tawpna le a lina, ute naute, tua hi leh siate aw, ute naute aw, kei zong kisik nuam ing. Bang hun ah kei kisik ding ka hiam ci-in ah na theih kei leh, ute naute, na kisik ding hun hoih pen tu hun tu laitak ahi hi, ute naute. Halleluiah. Dinteh, biakinn kikhop khit teh bang piang ding kithei lo hi. Zing ciang bang piang ding kithei lo hi. Kisik kik ding hun hoih pen, ute naute, tu lian laitak ahi hi. Topa deihna bang kilawm na sak loh om khak leh Topa tungah na kisikna, na mawhnate na pulak in. Na lungtang tawh Topa na hopih in, Topa in hong za lua hi, ute naute. Na lungsim kongkhak na hon na zahzah, Mangmuhna sungah kei in kongkhak ah dingin ah kong kiu hi a ci i Pasian hi. I lungtang sungah hong lut nuam, hong teng nuam i Topa hi a, kong na hon a, Topa kong na hon a, amah na lutsak nak leh nang tawh Topa in nisimin ah an a nekhawm nuam Topa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A hun hoih hong tung ta a, Pasian uk ding hun hong kipan ta hi. Na mawhna uh kisik kik unla, hih lungdamna thuthak um un ci hi. Halleluiah. Mawhna kisik ciang bek hi lo a, mawhna i kisik khit teh tua Pasian kammal lungdamna thute up ding, zuih ding, pom ding hi pah hi, ute naute. Tua dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, i Topa hong pai hakna, i Topa in eite hong lakhatna pen, ute naute, nidang pek 2000, kum 2000 ma pek a kigengen hi lo maw, Jesu hong pai kik ding, tu dong pai lopi e, hong pai nawn kei inteh cih khawngin a ciamnuih bawl kei in. I Topa hong pai kik hakna pen, a daih a om hithiatna pen, eite khat zong siatna tuak lo a, i vekpi a Topa lamah kisik kik a, amah lam i zuat nading i Topa in hong ngak ahih lam phawk ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tu hun pen hun hoih hun ahi hi, ute naute. Hun hoih ahi hi. Dinin ah nungak hai ngate i gen mah bangin ah, a hun om nawn lote kisik pen a mawkna hi a, kahna le hagawina eite tua hell khuk sungah hong kilawn ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, a hun lap lai, a hun om lai-in ah i Topa lamah kihei in ah kisik kik ding hi hang. Tua ding mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hebrew lian 4 neu 7na sungah zong ci hi. Tuni-in Topa aw na zak leh na lungtang uh, na lungsim uh kikhauhsak kei un ci ngiat hi, ute naute. I lungtang hong kikhauhsak teltal lo ding hi hang. Aw, Topa in kei hong deih hi. Tuni aman hong hopih hi. Hong zasak hi. Kei ka kisik ding deih hi ci-in ah na lungsim ah Topa in hong hopih leh na lungtang kikhauhsak lo ding hi teh. Kisik in, Topa kiangah zuan in, Topa in nang tungah ama hoihna hong lak ding ahi hi. Halleluiah. Topa kiangah i mawhnate va pulak lehang, bangci hiam cih leh amah dik, amah thuman, migi ahih manin ah i mawhnate hong maisak ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i mawhnate hong maisak leh mite nang nidangin a tua ci gamtatte hong ci hang. Topa in mai hi a cih leh a mai hi. Mawh nawn lo hi a cih leh Topa in mawh nawn lo hi pah lel a, nang le nang kimawhsak nawn kei in. Halleluiah. I khialhnate pan Topa zuan a, i Topa lamah i kiheih nak leh Topa in nang hong maisak ding a, nang hong honkhia ding ahi hi. Tua ding mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ute naute, ka hun a tawpna i vekpi in ah dingkhawm in ah worship ten la khat hong makaih hen la, Topa, kei kisik kik nuam hi. Nang lamah kong kihei kik nuam hi. Nang lamah kong ki-ap kik nuam hi a ci i om leh, ute naute, a mai-ah hangsan takin hong pai in. I Topa kiangah khatvei kiko khawm ding hi hang. Topa, nang kong zuan hi. Nang kiangah kong ciah kik hi. Nang kiangah kong zuan kik hi. Topa, hong sang in. Tapa taimang bangzah takin ah a pa inn panin ah a neihsa teng lakhia in ah mawhna tawh om mah ta se leh, Topa in amah sam in ah, Topa in ama kikhelna, ama i kisikna sansak in ah, a mawhna maisak a, amah tawh a kilawm lopi puan hoih pente, zungbulhte, khedapte a bulhsak i Topa ahi hi. Ute naute, hih munah hong pai un, sia siamahte, i nute i paten thu ngetsak ding hi. Topa in nang tha hong guan ding hi. Topa in nang tha hong guan ding hi. I Topa kiangah i ciah kikna i sak ding hi hang. Topa kiangah ki-ap nuamte ute naute i hia pai inah i om kei le zong Topa tungah i om omna pan i suah taktakna mun pan zong ki-ap thei ding hi hang. Topa in mimal kim hopih ngiat ta hen. I vekpi in a mitsi ni. Na kim i pam en loin Topa hun si. Topa mai-ah na kilui nop le hong pai in, hun manpha kihong hi. I tate tungah i kammal zatte bek nangawn zong kisik ding tampi tak nu le pate zong nei lo hi hang. I thuhilh dante i Topa in hong awi mah ding hi a, kisik kikna cin i innkuan i makaih dan, Topa nang zia tawh makaih zaw ta ning ci-a i ciah kiknate kisik kik nai lo hiam? Ka hun kei bekbek in zek den kei, nangmah tawh zek khawm ta ning ei Topa cihte kisik kik nai lo hiam? Na lunggulh le a mai-ah pai lai in, hun manpha hi nang a dingin. Oh, halleluiah. Kha Siangtho in hopih ta hen. I zak kammalte guaksuaksak kei ni, sanggam u le naute, pawlpi mite. I vekpi in ki-ap ni maw? Oh, halleluiah, amen. Oh, Topa kammal in tuni-in nang hopih. Pasian in Sia Thang Ta zangin nang hopih hi. Oh, halleluiah, amen. Nang hong suaktasak thei lo hong henhen a om kha hiam? A mai-ah hong pai inla Topa kiang kiko lecin Topa in hong suaktasak ding hi. Oh, halleluiah, amen. Oh, ra, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra, ma. Oh. Hong pai lai in, sanggam hong pai lai in. Oh, ra, ra, ma, ra. Halleluiah, hong pai lai in, pai lai in. Topa mai-ah kisukkhia in. Mite mai-ah gengen dah in. Na pasal thu mite mai-ah gen dah in. Na zi thu mite mai-ah gen dah in. Na tate thu mite mai-ah gen dah in. Topa mai-ah kokhia in. Oh, halleluiah. Oh, na sanggamte khong mite la na zuakzuak kha hiam? Topa nangma lampi zui ta ning ci aw. Topa mai-ah sukkhia in aw. Hong sia. Oh, halleluiah. Kisik kik nading nam tampi tak om hi. Hong sia hi. I vekin mitsi ni. I kim i pam en kei ni. Hong pai lai in aw. Topa mai-ah Topa kiang hong ciah ta in. Hih bang zang nawn kei ni. Kam khauh pipi zang nawn kei ni. Oh, ra, ra, ma, ra, ma, ra, ma. Hong sia in. Nang deihna tawh saupi na tung ta hiam? Nang deihna tawh sau na pai lo kha hiam? I Topa in hong ciah kik in hong ci hi. Vokkuang kiang tun sese kul kei. Lamka lak pan zong kileh thei lo hiam? Lamka lak pan zong Topa zot ziau thei lo hiam? Oh, ra, ra, ma, ra, ma, ra, ma, ra. A Siangtho aw, kote laizang nang sem in. Kisik kik ding mawhnate hong lak in aw. Ka tate uh pattahna, ka zi ka pasalte ka hopih dante uh, ka makaih ziate uh ah ko lampi hi lo, nang lampi zui nuam ung ei. Piangthak lo ka sanggam u le naute uh tawh Ka kidilnate uh ah Topa, nangma lampite zui nuam ung ei. Oh, ura rama rama rama. Halleluiah, amen. Topa hong zia, Kha Siangtho aw, kote hong telsak aw. Mite khong na zahpih thei kha hiam? Zahpihna kammalte khong na zang ngei kha hiam? Tunin Topa dan, Topa zia leh tong na zang nuam hiam? Ura rama mama mama mama. Topa hong zia un. Nang ziate zang nuam. Na ngeina kipte zang ding hong zia ung ei. Ura rama mama. Topa mai kipulak aw. Hong zia in. Hong dim kik in. Ken zong Topa mai ka sung ding tampi tak nei ka hi aw, sanggam u le naute. I Topa mai a pasa ka hi hang, nisim mah a ka 100 ding Topa kiang ka ciah den a kul ahi. Oh, arababa. Kha Siangtho, ka mawhna dong lak in aw, Kha Siangtho. Kong mawhsut ding dong lak lai in aw, Kha Siangtho. Oh, nangma ko dan zang nuam nawn kei ung ei. Nang dante, nang ngeina kiciam kei ung ei. Hong zia in, hong zia in. Kia nawn lo ding. Ute naute, biakpiak khutte lam ko ni maw. I Topa mai a kisut khiat ding na nei leh suk khia un aw. Topa, ka mawhnate hong maisak in. Kampauna tawh, ngaihsutna tawh, gamtatna tawh ka khelhnate uh, ka mawhnate uh kong pulak uh hi. Ka zite uh tungah, ka tate uh tungah, pawlpi mite tungah, it zah dingah itna ka ngah lohnate uh, oh, ka mawhnate uh maisak in aw Topa. Nangmah tung le Topa, ka nu ka pate tungah ka khelkhaknate uh, oh, ra ra ma. Kia nawn lo ding. Thupha tawh nang ahi hang. Topa hong zia in, hong zia in, hong zia in, hong zia. Nangma ziate, nangma ngeina kipte teel un. Ko dan, ko ngeina tawh bangmah kan tung zo kei ung ei Topa. Na ngeina kip lamah hong zia ung ei Topa. A nung pen pan a mai pen dong kong ziah nading hong lak lai o Topa, hong lak lai o Kha Siangtho. Hong zia in, hong zia in. Oh, halleluiah. Na khe phung mah nuam zaw, tawldam zaw ngei tawh. Oh, nang ahi Topa hong zia. Sanggamte, hun tomno khat bekbek na misi dih ve. Phatna laisak mah bek, hong zia ing, hong zia ing Topa ci. Kei zong pastor hing, zi le ta nei hing, nu le pa, pianpih sanggam u le naute nei hing, khuapih tuipih nei hing. Midangte tawh ka kidilna ah, midangte tawh ka kizopna ah, nisimin Topa hong maisak in aw. Ka kampau khakna, a hoih lo in ka ngaihsut khaknate hong maisak in aw. Ka theih loh kalin ah nangmah tawh kong khelh khaknate hong maisak in ci-in ka ciah den kul ahi. Ka zi ka tate tawh ka lungsim puak, ka kampaute nangmah hong dahsak om le Kha Siangtho hong maisak in ci-in ka ciah den kul ahi. I vekpi in i Topa mai-ah i tunna tan thei khang. Tapa taimangpa bel vokkuang pek tung ta ahih man vokkuang kiang mah ciah kik kul hi. Pa aw, nangmah tung le Pasian tungah ka khial khin zo hi ci tektek ahi. Na zi kamguh khat tawh na pau pen na zi tung bek a khial hi loin, Pa aw, ka zi tung le nangma tungah a khial i cih theih ding thupi hi. Na tate kilawm lopi-in na khut zang kha in, hehsak kha in ah, Pasian thu nungta tawh kituakin thu na hih loh khaknate, nute pate, Pa aw, ka tate tung le nangma tungah khial a ci thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pasal na zahtak bang dingin zahtak kha lo. Neu bawl kha, kamguh tawh pau kha, na lawmpa na khasia mahmah. Pa aw, nangma tung le ka pasal tungah khial ing a ci thei dingin piangthak nupite Topa'n thupha hong pia ta hen. Na tate, na zi na tate hoihtak pattah kha lo, makaih kha lo. Na hunte pia lo. Na lungtom tak ciang bek a, na heh biat ciang bekin thuhilh ding thei kha. Nute pate, Sia Khen in na heh leh thuhilh ken, na hilh leh heh ken, hong ci zelzel hi. Lai Siangtho sungah na tate uh a heh theih nading bawl kei unla, Pasian thu tawh kituakin hilh in, tai in pattah un hong ci bek hi. Hilh le tai le pattah dingin Topa'n hong sawl a, hehsak dingin hong sawl lo hi. Piangthak nu le pate, Topa nangma tung le ka tate tungah ka khial hi, tunin kisik kik in a ci thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nungak tangvalte, sum neih bek tak ciangin ah, sum khak zawh bek ciang nute pate tawh kiho thei hi hang. I nu le i pate in i sum hi masa kei a lunggulh uh. I itna amau dangtak uh hi. Malaysia om nu le pa nei lai khangno, ka khangnopihte, nungak tangvalte aw, tuni-in Sia Thangta tungtawn Topa'n hong hopih ta hen. Na pa tungah na kisikna Topa tungah na ko nuam maw? Na nu na bawl dan ding na bawl loh khak manin na kisikna Topa tungah na ko nuam hiam? Na sanggamte na it loh tak ciang na nute lunghimawh mahmah, lungkham uh hi. Absalom in a sanggampa a thahkhak pen David adingin gu tawh kimang hi. Tunin na sanggamte hoihtak na bawlna hangin na pa lungdam ahih lam mangngilh ngei kei in. Na sanggam na pianpih lai zong na u na naute na bawl zah ding na bawl kei kha hiam? Piangthakte in zong ciah ding, mawhna kiang kisik kik in Topa zot nading a hang tampi tak nei ding hi hang, ute naute. Tuni-in Sia Thangta tungtawn Topa in antak nang le kei hong luikhia lo hi hang. Mimal khat kim Topa Kha Siangtho hong hopih ta hen. Khatvei vekpi in kiko khawm in ah Topa mai kilawm lo kisaknate, khatvei Topa mai sungkhia in, Topa nangma mai le ka zi mai-ah, ka pa ka pasal mai-ah, ka tate mai-ah, ka sanggam u le naute mai-ah, ka nu ka pa mai-ah ka khelhna hong maisak in ci-in na suakta ding hi. Oh, halleluiah, Topa Pasian tuni-in, oh, ka nute uh ka pate uh tungah Topa ka hoih bawl khak lohnate uh, a dam lai un Topa ka zahtak khak lohna uh, a thu ka man khak lohna uh hangin nang tawh zong hong khial uh, ka mawhnate uh maisak ta in. Topa Pasian, ka sia siamahte uh, ka upa makaite uh thupha ka man loh khaknate uh Topa, amaute tung bek a khial ka hih kei uh, nangma tawh zong hong khial ka hih man uh, tuni ka mawhnate uh kong sut uh hi, ka mawhnate uh maisak ta in. Topa Pasian, ka zi ka tate ka bawlna ah nangma deihna bangah ka pattah loh khakna, ka it khak lohna, oh, kaikhak lohnate Topa ka mawhna hong maisak ta in. Pawlpi mite kem dingah nong piak, ka tuute kem in, ka tuute vak in, ka tuute cing in nong ci a Topa. Aw, itna ka khah zawh lohna, aw Topa Pasian, ka phawk thu le ka phawk loh kala pawlpi mite sungah lungsim na sakkhakna, Topa Pasian, tun ka neih khak le ka mawhna hong maisak ta in. Nangma tung le amaute tungah ka mawhna Topa hong maisak ta in. Aw Topa, ka theih uh mawhnate, ka theih loh kal uh a ka mawhkhaknate uh ahi zongin, kampauna tawh mawhnate, gamtatna tawh mawhnate, tunin na mai-ah kong kilui uh a kong pulak uh hi. Ka mawhnate hong maisak ta in. Nangma kiang hong zuan kik ka hih manun, tapa taimangpa a pa kiang a zot tak ciang, a pa in a pahtawi mah bangin, puan hoih pen silhsak in, zungbulh hoih pen bulhsak in, khedap hoih pen a bulhsak mah bangin Topa, kisikkikna mantak tawh Topa, aw, ka mawhnate nusia in nangma kiang hong zuanna tate hong suaksak ta in. Amen. Nangma kiang kong zot uh tak ciang Topa, tapa taimangpa bangin hong pahtawi ta in. Amen. Topa, lungdam ung, leitung mahmah zong, tapa taimangpa zong inn pualamah puan hoih pen silh in, khedap hoih pen bulh in, zungbulh hoih pen a bulh mah bangin, Topa, kisikkikna mantak tawh nangma kiang kong ciah uh tak ciang, leitung mahmah hong pahtawi in, lei thupha mahmah hong pia in, cidamna ludamna hong pia in, mite tawh ka kizop dan uh nuam hong sasak in, ka sep ka bawlnate uah lawhcin daupai gualzawhnate hong pia Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Tapa taimangpa inn pualam bek ahi lo Topa, inn sungah lut tak ciangin, a thau penpen gante kigo in pawi a kikham ziahziah mah bangin Topa, vantung kong ciah uh tak ciangin a zong Topa, tuuno mawhpi pawi ah kote hong pahtawi in a Topa, aw, kham lukhu ka thaman dingte uh hong koihsak zihziah in a Topa, na hih man na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin nangma kiang kisikkikna tawh ciahtak ka sa uh hi. Ko ngeinate ka taisan ta uh a, ko dante ka taisan ta uh a, aw, hong lawhcingsak thei lo, hong mavangsak thei lo ko mihingziate, aw, Jesu min tawh mangpha ka paih ta uh hi. Amen. Tunin kisikkikna man tawh Topa, nangma ngeina kipte, nangma zia le tongte a sin dingin nangma lamah ka vekpi un tunin kong ki-ap uh hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ahi tawntung ta hen. Amen. Khukdinna pan na dingto ni, khukdinna pan dingto ni. Hong ci, sak kik, sak kik in a tua tawh i khunte mansak ni. Hong ciah in. Hong ciah in. Vakkhia nawn lo ding. Thupha tawh nang a hi. Topa hong ciah in. Lungsim takpi tawh khatvei thungetna suaksak lai ni. Hong ciah i Topa hopih ni, thungetna i sak ni. Hong ciah in. Vakkhia nawn lo in. Thupha tawh nang a hi ni. Topa hong ciah in. Topa, tunin ka omna munmun uh panin, ka tunna tantan uh panin, nangma lam ngai-in, nangma lam zuanin, U-turn in ah nangma lamah kong ciah kik ta uh hi. Na tate na itna le na hehpihna mit na anglum tawh Topa kote hong dawntuah ta in. Tunin kisikkikna man tawh nangma kiang hong zuan lungtang hong simmawh lo Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Na hehpihna tawh kote hong dawntuah in hong muak den, kong ciah sialsial un itna mit tawh hong en in hong muak den Topa kong neih man na tungah lungdamna kong ko hi. Thupha tawh nang a hi tang ci-in la kong sak mah bang un, ko ci le sa, ko le kon ka zawt tawm uh tak ciang keu kisa in, hawm kisa in, ka lung uh lengin giautau ka kisa uh hi. Tuni a kipan nangma ngeina kipte sungah, nangma ziate sungah thupha tawh nang a tak hong hisak ta in. Amen. Ko kia bekin ka pai uh tak ciang, ka lung uh lengin ka kha uh va-in nuam ka sa kei uh hi. Tuni a kipanin nang a tak hong hisak ta in. Nangmah tawh ka sep ka bawlna, ka sungtum pusuahna bangkim khempeuhte uh, ka vaite uh nangma vai hong suaksak ta in. Ka innkuan sung vaite uh nangma vai hong suak ta hen. Malaysia ka paina uh a hang Topa kote zenda bek hi nawn loin nangma zenda Topa hong suaksak tawntung ta in. Mimal khat kim tunin na maipha zongin nangma kiang kong ciahna uh hangin ka masuan ka maban ciatciat uh ah na hoihna tawh hong tuam inla, na thupha tawh nang a tak mimal khat kimte hong suaksak ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna ompihna pawlpihna thupha in ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Nuam lua ngei guai, lungdam lua hang ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. Na nung na mai-ate, na vian na ziat na vei-ate tungah itna mit tawh na ki-en unla, Topa thupha na kipaih vo guai. Na maitang uh na ki-en unla, nui siusian Topa thupha na kipaih vo. Niangtui dawn loin kuamah ciah kei ni maw? Niangtui le moh ne loin kuamah ciah kei ni ei. Tua khit tak ciangin a mailam a siate tawh kilen ni, eng pai phei.